Шумбрачи, вечкевикс ялгат, эфирсэ Эрзянь ТВ, мартом Зинёронь Сантяй, течи минек студиясо инженек Трофимов Сантяй, шумбра, Саша. Шумбра. Сон минек эрзянь вадря цёра, конась эри Чуважонь масторсо. Ёвтак, Сантяй, кодамо велес тон чачить, костонь тон, косо ней эрят? Што ёвталинь весе ялгатнень, весе цёратнень, тейтертнень, аватнень, тетятнень, шумбрат весень. Шачинь мон велесэ, конанть лемезэ Малые Кармалы, районсо сон лемесь райононть Ибресинский, Чувашиясо. Кода минь содатано, те тиринь ёнкс, косо чачсь Макар Да, Евсеевич Евсеев, содавикс да. мертяно просветителесь, фольклористэсь, истя? Да, да, истя, истя. Ёвтак, ванат, мезе тынь содатадо Макар Евсеевич Евсеевде, кодамо сон тынк койсэ путсь вий ванат национальной эрьва кодамо касомантень, эрзятнень ютксо, мокшотнень ютксо? Минь содатано, свадьбасон, да, пурнась Ну да, пурнась ваносетне свадьбань ютавтоматнень, кода веси кармаволь, кармась свадьбанть теевксэсь, кода прядовсь, мезе аштась, мезе ушлесть. Сень коряс минек музейсэ улить книгат, лият ламо сёрмалемат, оршнемапельть. Содан мон косо сон эрясь, косо мон вана эрян, сон шабра ульцясонть эри, Верепеёно. Ну, се таркась, косо сон эрясь, тосо мезеяк эзь кадово истя пек сонзэ кудодонть. Ну, весе содыть, что тосо вана эрясь. Сон путсь покш промкс и покш Да, вот, ланганзо тешкс. Сонзэ куднатне, роднятне кадовсть, вана мон содылинь сынст, кортынь мороз. Ну, уже пек эзть кадовт. Гаентяк, наверное, вот Мордовиясо вот улить, и сынь чуросто сакшныть миненек. Делегациясо, сынст яла вастыть вадрясто. И се шкане евтнек покш праздник. Ускить сынь ламо од кулят, од материал, кода юты развитиясь эрзянь келенть ды мезе тееви эрзянь масторсонть лия эрзянь таркатнева, косо улить эрзят. Чарькодинь, чарькодинь. Сюкпря, Сантяй, вот тон сыть кавто-колмо чис Саран ошов, тон сыть эсь ялга туртов, ёвтык, кода тонь мелеть арсемат минек а покш ошонть эйстэ, мезе тонеть сехте пек вечкевсь, паряк, мезе тонеть сехте пек ёртовсь сельмезэть? Ну, ошось пек мазый, монь вечкевсь. Ульцятне истят вачтат, келест покш, вадря, ули косо лексемс, коштось вот маряви, что коштось ламо и грузьсэ можно лексеме эйсэнзэ. Ломатне вадрят, вадрясто кортыть, келест аволь берянь. Ну, а ругались мезесэяк. Чарькодинь. Тейтертне мазыйть опять. Пек паро, те пек паро ёнксось. Вечкевикс кунсолыцят, эряви меремс, минек студиясо ульнесь Трофимов Сантяй, чуваж ёнксонь эрзя. Сантяй, ёвтак кавто-колмо валт курок сы од иесь, мезе тон арсят минек ваныцятнень туртов од иестэнть? Од иестэ эряви каждоень содамс и примамс теке, ну, теке пазонть как дар. Пазонь максома мерть. Пазонь максома, да. Что сон максозь аволь истяк, эрямо, что каждой пурнаволь эстензэ сехте вадря тезе. Те вадрянть максоволь аволь сонсензэ ансяк семиянтень, максоволь лия ломатненень, ялгатненень, чтобы аволь эсензэ прят эгоистэкс эрясь, лия ломатнененьгак ламо мезе вадря максоволь. Сюкпря, Сантяй, ялгат! Мон покш мельсэ лепштян кедь Трофимов Сантяйнень, минек пек паро ялгантень. Арсян, минек вастовоматне кармить свал, седе товгак. Мон арсян тонеть кеме шумбрачи, од изнявкст тонь важодемасонть, кадык тон кадоват истямо паро ды вадря ломанекс, кодамат ней. Сакшнок минек свал, минь свал карматано вастнеме и свал карматано кирдеме кеме сюлмавома интернетсэ. Ялгат, тынк марто ульнесь Зинёронь Сантяй, минек эрзянь ТВ-сь карми. свал важодеме весень Од ие марто! Зинёронь Сантяй, Трофимов Сантяй, Маторкина Татьяна, Эрзянь ТВ. Вастомазонок Од ие марто!